Amerika Qoşma Ştatlarınıñ cenübinde Harvey qasırğası qurbanlarınıñ sayısı arttı. Tehas ştatında 60 insannıñ ölümi aqqında bildirile. Bunıñ ile ştatnıñ fevqulâde işler boyunca idaresi tek furtuna ve suv taşqanı qurbanlarını degil de, aqibetlerinden vefat etkenlerini de esapqa ala. Misal içün, hronik hastalıqlarınıñ şiddetlenmesinden elâk olğanlarnı. Harvey soñki 10 yıl içinde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ qıtaiy qısmında olğan eñ küçlü furtunadır. Onıñ aman-aman tınmasına baqmadan sinoptikler yañı telüke aqqında tenbiyeley. Florida ve Puerto-Riko akimiyetleri İrma tsiklonınıñ yaqlaşması sebebinden fevqulâde vaziyet aqqında ilân ete. Süreti okeanda endi saatte 220 kilometrni teşkil ete. Furtunağa 5 ballı cedvelge köre dörtünci kategoriya berildi.